Видза олан. Эфирын «Неполитическая кухня» по-коми уджтас. Ми «Мебель» ресторанын, и талун татчӧ, муртса шу, студия, кухня вылӧ ми корӧ мортӧс, кодӧс ті тӧданныд меысь, гашкӧ, бурджыка, код тӧдас, радейтанныд кӧ ветлыны театрӧсӧ. Сы вӧсна мый талун миян кухняын гӧсть Алёна Сметанина, бур лун. Видза оланныд. Алёна Сметанина миян ещӧ республика заслуженнӧй артист. Сідз? Сідз. Гашкӧ, эм ещӧ кутшӧмкӧ регалияыс, гашкӧ, кутшӧмкӧ лауреат, ме ог тӧд, эм госпремия лауреат. Госпремия лауреат. Ну, в общем, став букетыс, кыдз шуасны, налицо, да. Вот. Алёна миян, дерт, зэв енбиа морт, сы вӧсна мый олӧм чӧжсӧ уджалӧ театрын. И талун ми тӧдмалам тэнсьыд нӧшта ӧти кужанлун, лисямлун ли мый ли, да? Ми тӧдам, кыдзи тэ сцена вылын ворсан, а уджалан. И ӧні тӧдмалам, кыдзи тэ кухня вылын. Верман он. Ог тӧд. Гашкӧ, бара заслуженнӧй позяс сетны. Видзӧдлам. Мый ми кутам вӧчны? Думайті ёна, мый эськӧ сэтшӧмсӧ гӧтӧвитны. Медым чуймӧдны. Да, и не чуймӧдны, а медым эськӧ быдӧн вермисны ме бӧрти сэсся аслыныс гортаныс вӧчны. Мед вӧлі сэтшӧм продукт, кодлы и деревняын сюрис сійӧ, и карын. И ме босьті куим блюдо. Да. Котлет, кытчӧ пырӧ фарш мяснӧй, лисички, коді миян вӧртіыс ӧні тыр арнад. Коді тӧдліс, кӧні быдмис, сійӧ вотіс. Ага, да, гашкӧ. Да. Сэсся картошка айдахо, картофель айдахо, сійӧ американскӧй эськӧ блюдо, но картокыд миян быдӧнлӧн эм. Ме чайта, санкционнӧй кутшӧмкӧ продукт, абу санкционнӧй. Абу, мед заимствованнӧй быттьӧкӧ нин ӧні. Ага. Сідзжӧ сійӧ позьӧ шуны деревенскӧй, только мый сэтчӧ пырӧ вот приправаяс. Мый Комиад оз быдмы, а сідзжӧ позьӧ вӧчны. И сметаннӧй соус вӧчам. Сійӧ котлетъяс дорад, коді вот лисичкинад, сійӧ ёна сочетайтчӧ. Менам челядь ёна сійӧ радейтӧны, сы понда ме и гӧтӧвита сійӧс ёна частӧ. Вот. Бур. Но мый, ми ӧні заводитам уджавны. Тэ мен сетан кутшӧмкӧ удж. Хорошо. Жалитны менӧ оз ков. Да, ме век отсася, зэв нимкодьпырысь. Мый мен колӧ ӧні вӧчнысӧ? Лук шыравлыны. Ме вот посньыда, посньыда. Мыйла, да, мыйла менӧ сэтшӧма радейтӧны юӧс, век сетӧны лук шырны. А сы вӧсна мый нывъяс бӧрддзасны кӧ, став краскаыд киссьӧ синъяссьыд и. Ме жӧ сэсся мисьтӧмсям. Да. Ну ладно. Кыдзи колӧ тайӧ шырнысӧ? Посньыда, ёна, ёна посньыда. Ёна посньыда. Да. Тэ уна кодь нин, ну, дыр кодь нин, да, ворсан, тэ, наверно, олӧм чӧжсӧ сійӧн занимайтчан, мый ворсын сцена вылын, да? Ну да, практически сідзи эм. Ме первой, менам опытыс, меным вӧлі 3 арӧс, наверно, миян мам школаын велӧдысь, и найӧ пыр концертъяс вӧлі сетӧны. А менам мамлӧн эм ёна ыджыд талант, мича, мича лыддьыны кывбуръяс. А то прочувственнӧй, сэтшӧм выразительнӧй артистъяс моз. Вот. И сійӧ миян мам вӧлі пыр лыддьӧ сцена вывсянь кывбур. И ме коркӧ... А ӧні кывбур лыддяс, но ті тӧданныд, коді, да? И мамыд петӧ. Мамӧ петӧ, и ме ичӧтнам сы дінӧ котӧрӧн, и дінас сувті тшӧтш зрительнӧй залсяньыс паськӧмӧн, тӧв вӧлі самӧй. Да, сэсся менӧ, конечно, кыскисны кулиса сайӧ, шуӧны: «Лок татчӧ, сула, мам тэ татысянь видзӧд, а эн дінас сула». Вот сійӧ миян вӧлі первой опыт. А, сцена вылӧ да. Сэсся кажитчис кӧнкӧ. А сэсся меным кажитчис, наверное, сэсся ме куті самодеятельностьын активно участвуйтны, сідзжӧ лыддьыны кывбуръяс. Сэсся миян вӧлі, кор ми велӧдчим школаын, миян дорӧ локтіс тренер. Миян зэв частӧ физкультурникъяс вӧлі вежсялӧны. Да, да, да. И локтіс гимнастка. И миянӧс босьтіс вот занимайтчыны гимнастикаӧн. Но. И ме куті занимайтчыны вот и вӧчны этюдъяс уже сцена вылын. Участвуйті. Физкультурнӧй этюдъяс. Да. Физкультурно-гимнастическӧй, акробатическӧй. Ме ӧні гӧгӧрвоа, кыдз босьтӧ йӧзсӧ Светлана Генневна аслас театрӧ, шылада драма театрӧ. Сы вӧсна мый кор видзӧдлан, думайтан, кыдз нӧ тайӧ спортсменъяс али артистъяс. Сы вӧсна мый сэтшӧма чеччалӧны, быдторсӧ вӧчӧны сцена вылын. Да. А сэсся миян вежласьӧны вӧлі физкультурникъяс, ӧд локтас гимнаст, миян тай гимнастикаын активнӧя. Сэсся лыжник локтас, ми лыжиӧн котралам ставӧн. Вот. Так, миян тані мый? Тані миян пуӧ. Пуӧ, ну, вар кеп ва, тані нинӧм на абу, да? Тані пока нинӧм на абу. Ми сейчас вӧчам на перво котлет. Да. Да. Так что татчӧ колӧ миян луксӧ ӧні сэтчӧ ставсӧ. Ой, кутшӧм пӧвъясыс. Вай лӧ. Давайте. Шуан, спортӧн занимайтчан. А, ме... Тіян, наверное, учитель эз вӧв этія, штангист. Тяжёлая атлетика. Да, да, да. Вот мый эз вӧв, сійӧ эз вӧв. Ну, ничего. Ну, бабалы. Оз и ков, да. Сьӧкыдсӧ нинӧмла кыскавны. Да. Тэ, Алёна, Ижмаысь. Ме Ижмаысь, Краснобор сиктысь. Краснобор сиктысь. Медся мича сиктыс, коді эм мирас. Ме сійӧ тӧда. Тӧдан? Сы вӧсна мый ӧти миян уджалӧ жӧ Красноборысь да, сійӧ висьталіс меным, сійӧ мича деревня да. Мый кутам вӧчны? Тані миян фарш, тані миян лук, сэсся ми сэтчӧ содтам лисички, изӧма нин то пуӧма, кынтӧм лисички, пуӧма и изӧма. Пуӧма, изӧма. И пуктам фаршӧ. Фаршыс миян кӧть кутшӧм вермас. Фаршыс кӧть кутшӧм, да. Позьӧ босьтны говядина, свинина, позьӧ сорны, позьӧ курятина. А мен кажитчӧ, мый ёна кутас сочетайтчыны тайӧ вот лисички, вот дозмӧр фаршӧн кӧ эськӧ. Сійӧ бы вӧлі вообще, мен кажитчӧ. Кодкӧ вот дозмӧрсӧ сёйлӧ жӧ, да? Да. Да. Но вот менам эз вӧв ӧні вот дозмӧр, эськӧ позис бы сідзи вӧчны. А кодкӧ кыссьӧ? Менам бать ёна охотник, да, и вокӧн, и вот найӧ сӧмын мунісны чӧс туй выланыс. Тайӧс, татчӧ ещӧ ми пуктам. А тэ, наверное, радейтан вӧчны, сы вӧсна мый лисички кӧ. Вӧчны? Да. Да, радейта ме вӧрті. Тайӧ коді вӧтіс лисички? Лисичкитӧ тайӧ меным козьналісны. Козьналісны. Ачым эг жӧ ветлы, ме татысь вӧръяссӧ ог тӧд. Деревняад тай тӧда, ме тай сэн ветлала, а тані кыдз бог, и меным сійӧс вайлісны уже эті, дасьӧс. Сэсся мый кутам вӧчны? Сэтчӧ пуктам ми сэсся кольк. Кольк. Кольксӧ жугӧдам. Да. Мича, ыджыд пуртӧн. Мича, сэсся кыдзи? Са, но, мед оз. Ог вӧд куж. Ог, мед такӧ йӧзыслы петкӧдлыны мыйкӧ кужа быттьӧ. Быттьӧ артмас. Да, быттьӧ артмас, збыль вылас кӧ нинӧм ёна ог и куж. Сэсся сэтчӧ ми пуктам перец. Перец. Да. Тані миян кутшӧм перец? Тані пять перцев. Всякӧй пӧлӧс перец сэтшӧм. Позьӧ простӧй чёрнӧй горошек. Позьӧ сійӧ. Позьӧ, да. Да, да, да. Сійӧ тоже лоас чӧскыд. Вот. А пять перцев тэ сійӧ ньӧбан дась сӧмын, да? Или ачыд сорлалан? Ме быд гожӧм ветла шоччина Абхазияӧ. И сэтысь ме ваяла приправаястӧ. И вот тайӧ перец. Именно Абхазия? Именно Абхазия. И вот картофельсӧ кодӧс. Ман мавтісны сэн Абхазияас али мый? Сэні природаыс ёна мича, вот он представляет, кутшӧм сэні. Бурджык, чем Красноборын. Но Красноборыд тай сійӧ. Не конкуренции. Да, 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 да. Но шоччинытӧ колӧ ветлыны кытчӧкӧ. Лун вылӧ, да, мед шондісӧ кыйны, да. Кыйны шондісӧ. И вот Абхазияысь тэнӧ сэні шойччӧм кындзи тэ ещӧ и мыйкӧ. Да, и тэ мыйкӧ специяяс. Да, ме сэн велӧдча, ме сэн ола, ӧти жӧ, ну, пыр ветлала ӧти жӧ сійӧ йӧзыс дорӧ, найӧ менам быттьӧ нин уже ёртъяс. Найӧ меным вот велӧдӧныс готовитны налысь чӧскыд сёянныс, ме делитча асланым кутшӧмкӧ блюдоясӧн. Абхазъяслӧн кухняыс озыр абу? Но найӧ вот абхазецъяслӧн, ог тӧд, армянъяслӧн ёнджыка унджык йӧз олӧны. И налӧн ёна озыр кухняыд. Найӧ любитӧны сёйны, миян жӧ комиыд пресснӧй сёян сёйӧ. Миян комиыс прӧстджык. Прӧстджык, да. А налӧн сійӧ всякӧй пӧлӧс приправаыд, зэв уна. Ме забыль, юалі, кутшӧм тэ приправа тані пуктін, вот тайӧс. Сійӧ ме пукті, ті юалінныд, пять перцев. Позьӧ простӧй обыкновеннӧй перец в горошек, коді позьӧ молотӧйтӧ ньӧбны да сэтшӧм сійӧ пуктыны. Олас. Олас, ог тӧд. Олас. Ну, а если то, что... Ме тай дуба сёя да, мен, гашкӧ, да. Вот. А тайӧ? Тайӧ эг на пуктӧй? А сійӧ вот, сійӧс эг на пуктӧй, сійӧ ме кутам пуктыны картошка. Тайӧ эг жӧ на пуктӧй, да? Сійӧс эг жӧ на пуктӧй. А, ну, бур. Сійӧ миян котлет вылас сійӧ оз ков. Ага. Сы вӧсна мый. Так. Кадыс воас, ми сы йылысь висьталам. Вот, да. Сэсся татчӧ ме обычнӧ ог радейт котлетад пуктыны няньтӧ. Ог тӧд мыйла. Миян мам тоже некор вӧлі оз. Ме чайта, няньсӧ пуктӧны вӧлі, ну, дерт, сы ради, медым унджык, гашкӧ, вӧлі сёяныс. А, шуӧны, мый небыдджык быттьӧкӧ сыысь, да. Но мед кор, например, фаршыд ёна ва овлӧ, ведь кутшӧмкӧ фарш сэтшӧм быттьӧ жидкӧй, да, или лукыд, кор мясорубкатӧ лэдзан да, васӧ сетӧ. Да, да, да. Ме пукта ещӧ манка. Манка? Да. Это, ну, нянь местаас. Ну, чуть-чуть манкас, кыдз бы сукмӧдыштас, чуть-чуть. Уна колӧ пуктыны, вот татчӧ? Ну, татчӧ, например, тані неуна фаршыд да, позьӧ чуть-чуть, столовӧй ложкасьыс, вот, этшаджык даже. Ну, ну. Ага. Позьӧ столовӧй ложка пуктыны. Ща примерно на глаз. А тоже неуна пышносьсӧ сетӧ. Забыль. Ну, петавлін сцена вылӧ ӧти раз, шуам, да, челядьлы, сэсся мый сійӧ, сэсся сійӧ кӧвъясьыс кыдзкӧ вот. Сэсся сійӧ эз на и кӧвъясь, ме эськӧ постоянно вӧлі самодеятельностьын участвуйта, районӧ ветла, ну, смотр художественной самодеятельности миян ичӧтдырся школаын велӧдчигӧн пыр вӧлі. Сэсся ме школатӧ помалігӧн, ме ёна эськӧ думайті мунны вообще эг артисткаӧн, а кӧсйи вӧлі мунны врачӧн. Вот. Серьёзнӧй вӧлі дама. Серьёзнӧй дама, ме весиг сдавайті целенаправленно химия, госэкзамен. Ага. Вот. А сэсся миян на экзаменъясыд вӧлі мунӧны, миян деревняӧ локтіс Красильников, народный артист, царство небесное, Михаил Красильников. Ну, дерт нин тӧдам Михаил Красильников. Да, и сійӧ вӧлі вот чукӧртӧны драмтеатрад студия. Ага. Локтӧма миян Красноборӧ. Корсисьӧны том йӧзӧс деревняясын. Деревняясын, да, корсисьӧны том йӧзӧс. И сійӧ локтӧма миян, значит, администрация Красноборад. И главаыд предложитӧма, мый миян эм сэтшӧм ныв, ёна збой. Вот участвуйтӧ быдлаын. И корисны менӧ сэтчӧ сельскӧй совет. И сійӧ менӧ кутіс уговаривайтны, шуӧ, лок пӧ, зэв пӧ эта, а ме сідз кывзі сійӧс, а гортӧ муні, шуӧ, ме жӧ врачӧн кӧсъя лоны. Мыйла ме артисткаӧн муна. И сэсся, значит, кутісны менӧ, мам вӧлі шуӧ, мун пӧ артисткавны, бать шуӧ, он, мун лучше врачӧн, ёна дыр сайӧ, сэсся меным сійӧ казьтылӧ вӧлі. Ме врач вылад эг. Тэнад ӧтія мамыд менам дзик ыджыд мам кодь жӧ вӧлі. Менам ыджыд мам вӧлі шуӧ, тӧдан, колӧ артистӧн лоны. Йӧктан, сьылан да эшшӧ деньгатӧ таысь мынтӧны. Да, да. Кутшӧм гажа олан. Сідзи ставыс чайтӧны. Да. А збыль вылас сьӧкыд, наверно, уджыс, да, артистӧн? Ну да, абу кокни. Медым сійӧ кутшӧмкӧ ногӧн терпитны та уджсӧ, колӧ, наверно, тӧдан, ёна радейтны уджсӧ, да? Ну да, колӧ радейтны. Шуӧны тай, кор радейтан уджсӧ, сэки сійӧ он чувствует, мый сійӧ удж. Ага, ага. Вот. Ми вот ог тӧдӧ нин, вот радейтам ог пусьыны, сэн та пусям, и быттьӧ миянлы кыдзкӧ тай терпитам тайӧ торсӧ. Так, ну ладно, вот гудралім ми, да, сэсся ми. Гудралім, сэсся миян колӧ пуктыны сэтчӧ сковородка. Да. Сэтчӧ чуть-чуть вый торкисьтыштны котлеттӧ жаритӧм вылӧ. То. Так, ми тані постнӧй вый кисьтам. Донӧдыштам, да? Да, донӧдыштам. Сэсся кутам формируйтны котлетъяс. Кутанныд меным отсасьны? Так, колӧ донӧдны, шуам. Да, донӧдны. Миян мам вӧлі пыр босьтас киас тадзи. Но сійӧ киӧн вӧлі гудралас фаршсӧ. Ну, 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 ну. Тадзи бергӧдлас, и мен пыр кажитчӧ, ой, мамлӧн сэтшӧм класснӧй, а ставыс сідзи артмӧ, да. Ага. Ага. А ӧнія южнӧйясыд на мыйлакӧ нӧйтӧны тадзи яйсӧ. Да? Наверно, думайтӧны, небыдджык гашкӧ лоас да. Ог тӧд. Ага. Ная вот люля-кебабъястӧ вӧчӧны да, на ёна. Вот тэ лун вылӧ ветлӧдлан да, и кытчӧ тэча тай. Да? Да. И зэв интереснӧ видзӧдлыны став кухнясӧ, кутшӧм эм налӧн. Да, мен ёна интереснӧ. Мый кумкӧ вӧчӧны, мися, видзӧда. Велӧдча, сэсся гортын вӧча. Кодлыкӧ кажитчӧ, кодлыкӧ ёна оз. Ага. Кодлы кыдзи. А мыйӧн торъялӧ налӧн кухняыс? Но найӧ ёна острӧй пища сёйӧны, сэтшӧм ёна переца, ёна этійӧс чили перецыд. Сійӧс ёна аджика пуктасны да, прямо совтӧ-вомтӧ, сэсся ароматнӧй траваяс тоже то вот, приправа та абхазскӧй, овощнӧй. Менам проблемаыс кутшӧм, ме приправасьыс куш, наверно, укроп тӧда. Да? Да, да, сы вӧсна мый вот ме локта, мукӧддырйиыс тай аддзылан рынок вылын, да, друг дукыс тэнӧ сувтӧдас. Видзӧдан, кутшӧмкӧ пукалӧн сэні морт, да, кутшӧмкӧ кореец сяма. И вузалӧ приправаяс. Матысян. И думаю, тайӧ на мый, мый тадз бӧрйыны, да. Сэні ме ог тӧд, гашкӧ, некымын дас быдсяма приправа, 100 штука, гашкӧ, да. И вот кодкӧ тайӧ тӧдӧ ставсӧ. Ну да. Тэ ставсӧ тӧдан? Вот тэ матысян, да? Ог жӧ ставсӧ тӧд, ме пользуйтча определённӧй кутшӧмкӧ приправаясӧн. Овощнӧй, плов вылӧ, курица вылӧ, чери вылӧ. А, сійӧ разнӧй, да? Вот яй вылӧ ӧтитор, да? Да, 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 сочетаниеыс разнӧй. Эм универсальнӧй приправа. О, вот сійӧ мен колӧ тӧдны. Но ог тӧд, тані сійӧс вӧчӧны, со, вегетта босьтны, да, кутшӧмкӧ магазинысь. Ме ог пользуйтчы вегетсӧн, глютамат натрия быдлаын. Коді магазинад вузалӧны. Да. Так, ну ладно, бергӧдчылам на кухня дорӧ. Видзӧдлы. Вот, сэсся мый, Красильников тэнӧ всё-таки. Да, сэсся ме локті татчӧ. Миша, ладно, видла ме театрад поступитны. Так, чесноксӧ ме чистита, да? Да. Миянлы ковмас тайӧ. Ковмас чеснокыс. Так. Ну вот видзӧдлы. Красильников тэнӧ ылӧдліс. Тэ мунін Сыктывкарӧ, да. Пырин. Да, прӧйдиті конкурс. Ага. Миян сэки вӧлі кык тур. И сэсся вот поступиті училище искусств. Вот, Светлана Гениевна Горчакова миянӧс принимайтӧ вӧлі сэки. Ага. Вот, и сысянь вот сэні уджалам. Велӧдчим на первой училище искусств, сразу же заводитім уджавны. Сцена вылӧ, да? Йӧткыштіс. Сцена вылӧ, да. Воссис самӧй миян театр фольклора. Да, да, да. И ми заводитім ставӧн уже уджавны тшӧтш. И велӧдчим, и уджалім. Велӧдчим сцена вылын. Практикаыд миян вӧлі сразу. Коркӧ вӧлі кӧть ӧтчыдысь каитчӧм, мый тэ врач вылад эн мун? Эз, наверно, эз и вӧв некор. Сідзи медланнӧ. Мед лёкысь каитчыны, да? Эг, эг, вот мый вот врачыд, дерт, конечно, диагнозъястӧ пуктыны ме ог куж, но уколъястӧ вӧчны челядьлы да лечитны челядьӧс кужа. Велалі. Но ӧні, кыдз шуасны, быдӧн доктор. Да. Да, кодӧс он юав. Интернетӧ пыралны, да, да, диагнозтӧ, да, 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 весиг аслыд. А вот видлы быд докторлы петны да ворсны. Ну, сійӧ, да, оз быдӧн куж. Да. Шуасны. А вот мыйӧн торъялӧ артистлӧн уджыс мукӧд уджысь? Мукӧд уджысь? Да. Артистлӧн уджыс. Да. Сьӧкыд шуны, да, сразу. Да, но ме точно верма шуны, мый вот артистыдлӧн и физически тэ уджалан, и эмоциональнӧ, ещё на и умственнӧ, и подключайтан мукӧддырйиыс юртӧ, мыйкӧ колӧ мӧвпыштны. Мукӧддырйиыс, да. Мукӧддырйиыс. Он ставсӧ режиссёрлысь босьт, да, мыйкӧ ачыд думайтан. Да. И ещё на и, ну, гӧгӧр вот сэтшӧм ӧтпыръя ставыс овлӧ. Ещё тіян, тӧдан, вот, ставыс эськӧ бур, но мен мыйла оз кажитчы вот тіян уджын. Сы вӧсна мый ті быд воскресенье уджаланныд. Пӧшти. Да. Выходнӧйясӧ. Миян понедельник выходнӧй. Да, прамӧйыс мунӧны шойччыны, а ті уджаланныд. Пукта ме котлетъястӧ, да, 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 жаритны, да, да, кӧні миян сійӧ сковородка. Сейчас. Мед пока на жаритчӧны, только мед ми найӧс ог вунӧдӧй татӧн. Донӧдны ёна колӧ, да? Но мед оз сотчы, дерт, но мед жаритчас. Чесноксӧ уна колӧ? Чесноксӧ, ой, тырмас нин. Тырмас нин. Чесноксӧ сэтчӧ, чесноковыжималканас давитӧ, ага. Личкӧ, но. Да. Эз на нӧ жаритчыны. Мед неуна банъялас нин, да. Мед банъяс. Вот. А, кок пропуститӧ медым. Тадз. Так, да, сэтчӧ чеснок, ага. И сэтчӧ жӧ ми пуктам укроп. Тані ложкаыс эм. Вит штука ли тырмас тайӧ? Да, тырмас. И он острӧйджык лоас просто. Ой, острӧйтӧ ме радейта жӧ. Да. Абхазияын ме некор эг вӧвлы, но острӧйсӧ радейта. Острӧйсӧ радейта. Ок, ӧд кызь сійӧ босьтчис. Сэтчӧ чеснок, укроп и ещӧ пуктысь паприка. Паприка ставӧн миян, паприка, сладкӧй перец. Кос перец, да. Код оз тӧд. Ме ачым неважно тӧдмалі. Да, сійӧ кос, юмов перец, абу. Юмов, юмов, да, да, да. Ага. Сійӧ паприка, и ме ещӧ сэтчӧ пукта вот тайӧс овощнӧй приправасӧ, коді эті. Чисто для овощей. Ага. Неуна. Ага. Ой, ну бергӧдныс тай сог дыр. Ӧти. А? Ӧти. Ой. Ща. Мӧд. Сибдіс али мый? Эз сибды, ыджыд ӧти. Так. Но и куим. Опа. Ща привыкнет уже. Оп. Сэсся мый, вот вывсӧ пуктӧ, сэсся гудравны колӧ? Или мый? Сэсся сійӧ колӧ гудравны и солыштны. Кыдзкӧ, ну, а, солавнысӧ муртса, да? Солавнысӧ кыдзкӧ, ну, примерно чайнӧй ложка джын. Ого. Мый ми вунӧдім вӧчны, картуктӧ колӧ вӧлі 2 минут пуны. Давай пуыштам. Давайте. То ваыс мый тані пӧсь, тайӧс позьӧ. Картупельсӧ оз ков вундавны? А? Картупельсӧ колӧ вундавны нёль пельӧ. И та картофель Айдахо вылас оз ков чиститны кожурасӧ. Колӧ ставнас сійӧ. Вот, сейчас сійӧ пӧсь ваас сюйны. Минута кык пуыштны. И всё. А пуӧны мый вылӧ? Кык минутасӧ. Сійӧ медлані крахмалыс сэтысь быттьӧ неуна петыштас, и сэсся сійӧ лоас мичашӧм румяный корочка духовкаас. Вот сійӧ сідз вӧчӧны, да. Айдахо, да, шусьӧ? Айдахо. Сійӧ американское блюдо, штат Айдахо, сэн ёна сельское хозяйство развитое. И сійӧ вот налӧн сійӧ вот. И картук ёна быдтӧны. А, вот сэсся налы быть. А мыйкӧ думыштны, да, вӧчны сыкӧд картопельнас. Куш прӧстӧнас, да. Онь пюре. Оз нин пыр прӧстӧ, да, ставсӧ думыштны, кутшӧмкӧ выльтор, да. Всё, ваыс пусис. Но, позьӧ шуны, да, пусис. Пуктам. Да, сійӧ позьӧ пуктыны сэтчӧ. Сідз. Так. Ну, в общем, ме гӧгӧрвоа, мый артист, тайӧ сьӧкыд удж, лоӧ физическӧй формаӧн. Да. Да, и кужны на ворсны. На ещё ворсны, да. Вӧтлас. Он кӧ куж. Сідзкӧ артистад эн и мун, он кӧ куж. Ой, ог мун. Оз артмы. Картукыс пуӧ. Видзӧдлы, а. Мед васӧ колӧ содтыштны ещӧ. Ме просто, вот мый думайта, мукӧдыс ӧд мунлӧны артистсьыс, да? Ме тӧда, весиг тіян театрын йӧзӧс, кодъяс ӧти кадӧ мунлісны. Сэсся видзӧдана, бӧр локтӧмаӧсь. Но мунлӧны, кыдз шуасны, ёнджыкасӧ экономическӧй, да, вӧлі подулыс. Ну, деньгаыд оз тырмы, семья колӧ вердны, и колӧ кыдзкӧ корсьны бурджык удж кӧ, ну, быттьӧ унджыка неуна мынтӧны, да. Но мунласны, видзӧдан, бӧр нин локтӧмаӧсь. Ой, артисталыд сійӧ сценаыд сійӧ быттьӧкӧ нӧ нюр ли мый ли. А, боже, нюр, но, наверно, магнит. А, но нюрад тай эм. Только сэтшӧм местаяс, кодъяс тэнӧ век кыскӧны. Вот сійӧ жӧ, наверно, сценаыд кытчӧ мунан. Ну и магнитӧн позьӧ сравнитны. Нюрыд-то, ме имею в виду трясина, кытчӧ вот вӧян да сэсся ставыс тэнӧ и он нин пет, и он нин пет. Сэсся он нин пет, да. Кӧть и, да, кӧть кӧсъян. Кӧть и, да, кӧть и кӧсъян, а всё равно кытшлалан, да, мунан, кытшлалан, кытшлалан, и бӧр сэтчӧ локтан. Сэсся мортыдлӧн, код велалӧма, эмоциястӧ кытчӧ гасьыд реализовывайтны. Сійӧ вот уже как потребность. А оз кӧ ло сцена, сэсся кытчӧ сійӧ эмоциясӧ воштан? Тӧд, кытчӧ воштӧны, кодъяс мунӧны. Сійӧ обязательно колӧ, мед тэнӧ кодкӧ видзӧдӧ, да? Кывзӧ. Ну, не обязательно видзӧдӧ да кывзӧ. Вот тэнад кӧ залыс куш. Тэ чувствуйтан, мый тэ ворсан с полной отдачей? Миян сэтшӧмыс оз овлы, хоть ӧтик. Тіян оз овлы, ме гӧгӧрвоа, но, шуам, даже вот прокат, например, ну, овлӧ тай, да, генеральнӧй репетиция сяма, да, перед премьерой. Ну, некод кӧ абу быттьӧ. Сэтшӧм жӧ отдачаӧн ворсан кыдзи. Но ті тӧданныд, кор залас пукалӧны йӧз, и кор найӧ тэ вылӧ видзӧдӧны, и кор тіян мунӧ обмен энергии. Сійӧ, дерт, тэ чувствуйтан сійӧ, да, эм, дерт, зрительнӧй залсяньыс. Овлӧны зэв открытӧй йӧз, и сійӧ вообще ёна тіянӧс прямо артистъястӧ окрыляйтӧ, сійӧ быттьӧкӧ кутшӧм аддзан, наверно, да, сідзи ворсан, да? Да, а эм более пассивнӧй, строгӧй зритель, кодъяслӧн эмоцияс памятник кодя пукалӧны. Да, кутӧны, лишнӧй раз оз серӧктыны, лишнӧй раз оз хлопайтны. Накӧд сьӧкыдджык. Накӧд сьӧкыдджык. Быдӧн разнӧйӧсь. Сэсся? Сэсся миянлы колӧ сковородка, кытӧн неуна жаритыштны колӧ пызь до румяный, мед вӧлі сэтшӧм гӧрдоват. Пызь? Да, соус вылас. А, вот кыдзи. Ме век артистъяслысь юала. А мый кажитчӧ мортыслы ворсны? Вот тэныд, шуам. Меным? Да. Мый кажитчӧ ворсны? Да, ну, эм, да, комедия, эм драма. Но вот овлӧ, рольыд лӧсялӧ быттьӧкӧ нӧшта тэ вылӧ и гижӧма. Сэк, дерт, кокньыджык, хоть драма, хоть комедия. А овлӧ вот сэтшӧм рольяс, кодъясӧс тэныд колӧ на преодоление, например, мунны. Вот асьтӧ кыдзкӧ чегны, мӧд нога кыдзкӧ, а быттьӧ на топ са темпераментыдлы оз лӧсяв или. А режиссёр да оз ӧні тӧд сійӧ? Но мыйла, режиссёр, дерт, тӧдӧ, но миянлы жӧ сетӧны тоже асьтӧ видлыны и сэн, и тан, не сэсся амплуатӧ ӧтикӧс кӧ тэныд лепитас, сэсся абу жӧ сійӧ гажтӧм, сэсся ворсны. А, ну, ну. А медым ворсны кутшӧмкӧ, вот сійӧ жӧ оз кӧ лӧсяв, да, шуам. Оз кӧ тэд лӧсяв амплуаыдлы, темпераментыдлы. Тэ жӧ колӧ асьтӧ чегны кутшӧмкӧ ногӧн, сійӧ пырны мӧд состояние, да? Абу? Ну да, колӧ. Пузис картупкыс, позьӧ сійӧс тіян кисьтыны, да. Да. Сэсся тайӧс татчӧ верманныд вузвартны, гижӧмскӧй яке висьтулын. Вузвартны, сэсся сійӧс тадзи гудралам, и миянлы колӧ противень, сэтчӧ противень. Противень. Картошкасӧ ӧні пуктам и духовкаӧ. Ой, дукыс кутшӧм. Чӧскыд, да, да. Тайӧ сиктӧ быттьӧ ӧні босьтасьӧй, да? Да, да, сэтшӧм, ага, став вот чеснокыд и ставыд сійӧ, тадзи вот сетӧ сэтшӧм аромат. Ӧні сиам духовкаӧ. Да. Но-ка висьтав, кутшӧм градусӧн и дыр кежлӧ? 200 дорӧдз градус и 20, 30, 25-30 минут кежлӧ. Бур. Но сэсся зависит уже духовкасьыд. Пызь кутам жаритны, да? Пызьтӧ кутам кос сковородка вылын. Кос сковородка вылын? Кос, румянитны пызь. Ага. Вот. Вот. Сійӧ не унышттӧм румянитчис. Мӧдысь нин тэ менӧ чуймӧдан, тэ ӧти полчасаӧн. То ми картупель 2 минут сӧмын пуыштам. Да, пӧжӧм водзвылын, то ӧні пызьсӧ жаритам. Да, коснас. Коснас. Лоас мича, сэтшӧм ванйӧма. Сэсся. Гӧрдоват, да? Гӧрдоват, ага, сэтшӧм. Но. Пызь. Сійӧ вот соус вылад. Тайӧ коді тэнӧ велӧдіс? Менӧ? А мыйкӧ. Абхазъяс? О, эз, сійӧс водзсӧ нин кыдзкӧ ме сійӧ вӧлі тӧда. Тайӧ, ага. Просто мый тані нӧкйыд миян эм. Нӧкйыд миян сюрас? Да, вот. И сметаннӧй соусыд, вот сочетайтчӧ тайӧ вот лисичка. А, историясӧ расскажита. Кыдзи ме тӧдмалі, кыдзи вӧчны тайӧ вот котлет с лисичками. Ме сійӧс неважӧн на тӧдмалі. Вот. Ми ветлім подружкакӧд, одноклассницакӧд таво шойччыны. И сійӧ шуӧ: меным пӧ кодкӧ шуис, мый ёна пӧ чӧскыд, этія, лисички котлетын. Ага. Интереснӧ, кыдзи сійӧ вӧчӧны. Ага. И ме гортӧ кор локті, менам холодильникын вӧлі кынтӧм лисички. Ага. И ме мися, но-ка, часлы ме сійӧс видла. И вот босьті и вӧчи ачым. И меным кажитчис. Кажитчис? Да. Лисички сетӧ кутшӧмкӧ аромат. А то поншак, поншак кутісны шуны. Водзсӧ вӧлі шыблала лисички, то ог куж вӧлі готовитнысӧ. Сэсся коркӧ нӧкйӧн видлі готовитны, и мен кажитчис. А вообще лисички ёна полезнӧй тшак. Коді шуис? Ме тӧда, мый европеецъяс босьтӧны сійӧ, ньӧбӧны дона-донысь миян Россияысь. Босьтӧны, вӧчӧны вытяжка, пуктӧны ампулаясӧ и вузалӧны кыдз препарат. И ми асьным сійӧ ньӧбам, донысь, да, донысь. А сійӧ кӧ, например, тадзи лисичкитӧ юны, сідзжӧ вытяжка вӧчны, вот шӧралін посньыдысь посньыда лисичкитӧ ваӧн. Залитін вой кежлӧ, а сывсяньыс натощак юан. Да? Некутшӧм пежгак пытшкӧсад оз ло. Не к столу будет сказано, но тем не менее ме сійӧ тӧда. Ёна пытшкӧсьыд став лёксӧ петкӧдӧ лисички. Шо полезнӧй, сэн жӧ сэтшӧм тшаккӧн и некутшӧм номыр оз ло. Ага. Вот. Банйыштіс даже пӧсь сковородка вылӧ. Татчӧ колӧ миянлы неунышттӧм вый. Кӧнтусь вый пуктыны, да? Кӧнтусь вый, да. Кӧнтусь выйыс тані. Эм. Ага, эм. Уна. Ну, кыдзкӧ столовӧй ложка да, медлан. Ну, ме на глаз, давай, пуктӧй. Ну, давайте. Мед лоӧ пань, тырмас. Тайӧс тані разбавитам. Вот. Гудралам. Сійӧ выйыс пуктысьӧ, медлан кисьтан кор бульонсӧ, сійӧ оз тэн тан комкатчы пызьӧ. А, ну, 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 сы вӧсна, да? Да. Татчӧ бульон ещӧ кисьтан, да? Сейчас ӧні пуктам и сэтчӧ бульон. Бульоныс позьӧ любӧй, говяжьӧй, позьӧ куринӧй. Ну, кутшӧмкӧ бульон. Да. Тані кылан, эм жӧ кутшӧмкӧ элемент творчества, наверное, да, кухняын? Да, готовитнысӧ. Ме, например, радейта готовитны. Кор менам вдохновение. Ме ставсӧ радейта вӧчны, кор менам вдохновение. Менам вдохновениеыс готовитны, кор ме тшыг. Ой, кор тшыг, наоборот, ӧдйӧ-ӧдйӧ мыйкӧ ума чуялыштан, а сэсся уже готовитны. Вот. А то сэтшӧм оз артмы, готовитнысӧ кор. Ме радейта готовитны, кор ме тӧда, мый ме дорам. Аслам подругаяс локтӧны, лыдъяс. Любита чӧста, сэтшӧм мед найӧ менкӧн балуйтыштны. А помнитан, ну, дерт, татшӧм неправильно ме шуа, помнитан. Конечно, помнитан. «Леди Капулетти». Тэнад моноспектакль. Да. Тайӧ вӧлі ыджыд испытание. Тайӧ вӧлі ыджыд испытание, да. Комиыс ӧтнад ворсны. Комиыс ӧтнад ворсны, сэсся комиыс ворсны классикаын, сэсся уджавны мӧд режиссёркӧд. А режиссёр вӧлі? Сійӧ вӧлі Болгарияысь, Невена Митева. Оліс татчӧ. Пуктіс вот сійӧ спектакльсӧ. Сійӧ вӧлі, да. Тайӧ вӧлі, кыдз шуасны, мортыслӧн вот эм быдсяма тшупӧдъяс, да? Ага. Позьӧ шуны, мый тайӧ вӧлі кутшӧмкӧ, но зэв важнӧй тшупӧд тэнад олӧмын. Ну да, позьӧ шуны. Кыдзи шуӧны, том дыръясьӧ да и ставӧн кӧсйӧны ворсны Джульеттаӧс. Да. Да. А миян вот эз удайтчы ворсны Джульеттатӧ, сэкся кадӧ ми эг ворсӧй, миян театрын классика, ми ворсім куш фольклор, коми драматургия, ӧні ми кутім вуджӧдны, но, ворсны испанскӧй кутшӧмкӧ драматургия, венгерскӧй. Всё равно он пышйи, да? Да, а сьӧлӧмыд кыскӧ ворсны классика, да? Вот охота вӧлі, да, том дыръясь, ми шуам. Но Джульеттатӧ, дерт, ме эг ворс, но мамсӧ сылысь вот «Леди Капулеттитӧ» вот и ворсі. Но мамыс, гашкӧ, образыс ёна пыдӧджык, абу? Но пыдӧджык, дерт. Да, сійӧ тоже. Быдсяма татшӧм переживание, да, мортыс оліс олӧм, воштіс нывсӧ, да. Да, петіс, сетісны верӧс сайӧ мырдысьӧн, эз радейтчӧм. Абу радейтана морт сайӧ, да? Радейтана морт сайӧ, пӧрысь мужичӧй сайӧ. Вот. Сьӧлӧмыс вӧлі кыскӧ мӧд дорӧ. А сійӧ, кодӧс сійӧ радейтӧ. Тэд бара жӧ ковмис пырны та образас, или сійӧ вӧлі тэд матын кутшӧмкӧ? Эз жӧ, ковмис жӧ тоже пырӧдчыны быттьӧкӧ нӧ. Сійӧ драматическӧй. А оз сэсся вот та образыс, оз тэнӧ, рочӧн шуӧны, преследует ли мый ли, да, тай шуӧны, тэ олан, а сійӧ быттьӧ тэ вылын сійӧ ӧшалӧ образыс. Тэ пу норын прыгнитны ас вывсьыд. Сійӧ кор пуктысьӧ спектакльысь, спектакльыс, репетицияяс кор мунӧны да мый да, сэки быттьӧкӧ нӧ тэ олан сійӧ образнас, даже вот манераясыд мукӧддырйиыс овлӧны вот сійӧ мортыслӧн, кодӧс тэ ворсан. А сэсся кор тэнад сійӧ на прокат уже мунӧ спектакльыс, и тэ ворсан сійӧ, ну, уже нӧжвӧлян, сэсся лоан уже нӧжвӧлян, ну, пока, кыдз сійӧ шуӧны, пока тэ в поисках образа, да. Ага. Сэки тэнад сійӧ вот. Зэв интереснӧ, наверно, видзӧдлыны артистӧс, кор сійӧ корсьӧ та образсӧ. Да. Друг мыйкӧ шуас да, иностраннӧй кыв вылын али мыйкӧ ещӧ, да. Ок, тӧд, зэв интереснӧ, наверно, видзӧдан, кор ме гортӧ, ме радейта ветлыны подӧн. Вот. И пока муна ме удж вылӧдз, да, ме повторяйта роль, некодӧс некытысь ог аддзы. И кодкӧ, например, обратитас внимание, мукӧддырйиыс мунӧдчылан да сьылан туй кузяыс, мыйкӧ, да, да, да. Кутшӧмкӧ дзик, но гӧгӧрвоа, приветӧн, да? Да, наверное, думайтӧны, мый да, мый мукӧддырйиыс. Но ӧні лӧсьыд, эта гарнитура телефоныд та появитчис. И ёна уна, наверно, внимание оз обращайтны. А водзтӧ вӧлі обращайтӧны. Ӧні тайӧс колӧ пуктыны, та вот пызьыд бульонӧн тані. Мед сійӧ пӧсялас, пузяс. Сідзжӧ колӧ тайӧс. А бульоныс миян вӧчӧма любӧй, любӧй яйысь. Любӧй яйысь позьӧ, да. Любӧй яйысь. Позьӧ вообще ва пуктыны. Но бульон ачыс кыдзкӧ. Дерт, но. Миян тані жаритӧм пызь. Медым телевизор видзӧдысьяс бурджыка, кыдз шуасны, гӧгӧрвоасны, мый ми тані ӧні гудралам, да? Гудралам. Да, миян тані жаритӧм пызь. Сэсся, ну, кӧнтусь выльмуртса, медым сійӧ эз комокась, да? И кисьтім сэтчӧ бульон, яя бульон. Яя бульон. Солыштін. Солыштім, да, муртса. И ещӧ татчӧ колӧ миян нӧк. Нӧк пуктыны. Нӧк пуктыны, да. Нӧкйыс ачыс нин соус кодь. Да. Коми мортлы вӧлі нӧкйыд эм кӧ нин, ставыс эм. А абхазъяс шуӧны: нет. Уна тор на позьӧ лӧдны. Да. Налӧн мацони да, асьныс вӧчӧны сійӧс. Тэ найӧс кӧть велӧдін коми сёянсӧ сёйны или? Коми сёян сёйны найӧс. Да. Мый нӧ ми сэн комисӧ готовитам? Рыба по-коми, аддза шыд, мый сэн ещӧ. Ме налы вот мырпом нулі, ёна кажитчис налы мырпом. Да? Да. Аддза шыдтӧ эг. На тоже быдсямасӧ оз на сёйны, ёна преснӧйтӧ, наоборот, оз радейтны сёйны. А, ну да, да, да. Ми кӧ, например, кыдзи миян комиясыд оз быдӧн приправатӧ любитны. Сідзжӧ найӧ. Так, татчӧ укроп. Так, укроп, миян тані кос укроп, нинӧм и кос укроп. Да, да, позьӧ хоть кутшӧмӧс. Да, да, да. Укроп. Так, сэсся ми тайӧс ӧні соустӧ котлетъясад кисьтам. Котлетас? Да. Кыдзи? Ме вӧча вот сідзи ӧтлаын. Позьӧ отдельно вӧчны, но ме мыйлакӧ ещӧ на тайӧс соус пиас, котлетъястӧ тані эта кара. Тушитышта неуна. Ой-ой-ой. Котлеттӧ портиті. Мыйла? Эг жӧ портит. На сэтшӧм сэсся сочнӧйджыкӧсь лоӧны. Кыдзи вот лисичкитӧ вӧчан нӧкъяд. Коймӧдысь нин тэ менӧ чуймӧдан. Бара жӧ. Да. Но мый, миян уджыс, позьӧ шуны, кызыс вӧчӧма. Кызыс вӧчӧма, да. Пӧжасьӧ миян картупель. Айдахо. Айдахо, колӧ гижыштны та вунӧдан. Вот. Пусьӧ котлет. Миян соусын. Ага. Ну вот, наверно, артистлы зэв важнӧ, медым сёяныс вӧлі сэтшӧм, кыдз шуасны, декорируйтӧма мича, да? Да, мед мича вӧлі. Мед мича видзӧдчис. Да, мед мича видзӧдчис. Сідзсӧ чӧскыдджык. Чӧскыдджык. Да. Синмыдлы кор аддзан мича сёянтӧ, синмыдлы окота нин сёйны. Тэ кыдзи шойччыны радейтан? Ме тӧвнад радейта лыжи вылын катайтчыны, вӧрӧ ветлыны. Да. Быд вежон ме ветла баня. Пывсянӧ, да. Пывсянӧ, да, то есть пывсянӧ. И сідзи кутшӧмкӧ ещӧ аслым аддза мукӧд пӧлӧс удж. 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 Ну, ме имею в виду смена деятельности, смена деятельности, это уже отдых. Да. Сідзи вот. Радейта вот кухня вылын ноксьыны тоже вот выходнӧй, кор менам и челядь гортынӧсь. Аслысянь заводита готовитны, сёр рытӧдз верма. Збыль? Збыль верма не мунны кухняысь. Менам сэні телевизор, включита фоном, и сэсся верма аслысянь блин, например, пӧжавны, сэсся чӧскыд шыд кутшӧмкӧ пуны. Мукӧддыръяыс челядь корӧны торт, торт пӧжала. Ну ладно, ме чайта, тэ шуан сейчас. Книга. Ой, лыддьыся жӧ, ме пыр лыддьыся. Ме вот пока отпускын, миян отпускыд гожӧмын, и сійӧ менам сійӧ, конечно, наслаждение, книга, сёр рытӧдз верма пукавны вой шӧрӧдз книгаясӧн, да, лыддьыся ёна жӧ. А ме чайта, шуа, сериалъяс. Ог видзӧд. Он видзӧд? Ог. Видзӧда только дженьыд кутшӧмкӧ кино, мед вӧлі дельнӧй сюжет, зэв захватывающий. Ёна, ме вообще телевизортӧ ёна ог видзӧд. Сійӧ менам фоном кӧ кӧнкӧ уджалӧ, и то мукӧддыръяс верма ме неделяяс вообще не включайтлыны телевизор. Вот ме кӧ тэд шуа, мый ме театрӧ вообще ог радейт пӧттӧдны. Тэ, наверно, ме телевидениеын уджала, и тэ мен шуан. Телевизор. Телевизор, потому что пуксин и колӧ пукавны, и всё. Да, ме шутита. Телевизорсӧ збыльысь, ме йӧзыслы кӧсъя шуны, телевизорсӧ оз позь ёна видзӧдны, да. А кор видзӧдан, колӧ бӧрйыны, зэв бура бӧрйыны, мый видзӧдны. Вот, а тӧданныд, мыйла миян телевизор. Кыдзи сёянсӧ колӧ бӧрйыны, мый тэ сёян. Сы вӧсна мый ставсӧ сёйны оз позь. Полезнӧй сёян, сэтшӧм жӧ полезнӧй передачаяс, да, телевизор видзӧдны. Вот. Но мый, миянлы колӧ мыйкӧ вундалыштны. Ось, да, вундалам. Ті вай огурцысӧ вундалӧ мича, а ме помидорсӧ. Висьтав сӧмын кыдзи. А, верманныд гӧгрӧса, верманныд кузьмӧса, кыдзи медланнӧ сэсся неуныштӧм сервируйтнысӧ мича. Ага. Ме, например, помидорсӧ вундала гӧгрӧса тадзи. Ну, вай гӧгрӧсӧн мед лоӧ, да. Да. Век думайта, мыйла огурцысӧ сёйны. Мый, мыйла? Огурцысӧ мыйла сёйны. Дуб, куш васӧн. Сейчас ми зэв чӧста сійӧ вӧчам. Да? Приправаӧн, и лоас зэв чӧскыд, оз ло дуб, и помидорыс сэтшӧм жӧ. Эм кутшӧмкӧ ён рольяс? Вот нывбабаяслӧн ён рольяс. Но миян, кыдз бы, вот ме рольясӧн абу обижен. Ме нин ворси ёна уна всякӧй пӧлӧс. Да. Испанскӧй, считай, драматургияын, и венгерскӧй, и Шекспиртӧ ворслі, но мед сійӧ. Да. Позьӧ шуны, мый театр одна семья. Миян театрыс точно одна семья. Ті сы мында он ӧтлаын уджаланныд. Ӧтлаын, да, считай, миянсянь театрыд заводитчис. И ми кымын во, вот кыдз театрыд чужис, сідз ми вот сэні ставӧн и уджалам. Да. Миян тонӧ пачыс сигнал сетіс, мый кадыс прӧйдитіс, и миян должен лоны дась. Да. Видзӧдлам. Видзӧдлам. Так, картупель миян дась. Дась. Ага. Котлет пуӧма. Пуӧма, да. Ставыс миян дась, так что позьӧ ӧні миянлы вӧчны тарелкаас ставсӧ сійӧ блюд. Декорируйтны, декорируйтны, да. Ну, вай. Щас тайӧс тэчам. Мича. Тадзи. Тадзи. Так, пуктам картупель дорӧ пуӧм котлет. Котлеты в в кляре, да, в кляре, в сметанном соусе. Да, да, сметанном соусе. Мича тадзи кисьталам. Вот. Ну что ж, куимысь тайӧ рытсӧ тэ менӧ чуймӧдін. Ӧти-кӧ, картупель пуӧмнад 2 минут сӧмын, сэсся сы бӧрын пыжны. Ме кылі ульнас и пуктам пыжны, а тэ аддзан пуыштны сійӧ. Сэсся котлет жаритӧм бӧрын тэ сійӧ пуан тайӧ соусас, да? Да. Кыдз шуасны, фантазиялы границаыс абу, да? Тадзи вӧчам. Культураыс, кыдз шуасны, кудыс воны, это, кулинарная культураыс, да? Так, сэсся тайӧс чуть-чуть солыштам, да, тоже. Кодӧс? Овощица. Ну, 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 ну. Код радейтӧ, кодкӧ радейтӧ сола овоща, кодкӧ эськӧ и оз. Позьӧ и солыштны, позьӧ нет. Эм татшӧм библейскӧй шусьӧг, рочӧн кӧ сійӧ, не хлебом единым, да, мортыс олӧ. Олӧ, да. Да. И в связи с этим ми шуам телевизор видзӧдысьяслы мый? Сёйӧй бур пӧт, но эн вунӧдӧй, мый колӧ ветлыны мукӧддыръяс театрӧ, волывлӧй, миян регыд воссяс. Воссис. Ме всегда висьталам адресӧ, кӧн тайӧ театрыс эм. Да, да. Миян воссис выль театральнӧй сезон, кӧні лоӧны ёна уна выль премьераяс, ставыс теш. Ой, так что лов кыпӧднытӧ, волывлӧй миян театрӧ. Коді кутшӧм улица вылын? Тӧданныд кӧ, ті кӧсйинныд висьтавны. Бабушкина улица вылын сідзи. Бабушкина 4. Туйсӧ сэтчӧ миян писькӧдӧма, кыдз шуасны. Талялӧма зэв нин бура. И сэні ми зэв частӧ, и зэв окотапырысь волывлам. Сы вӧсна мый сэні ставсӧ коми кыв вылын, кыдз шуасны, да? Кӧть и классика, кӧть и теш, и асланым, и йӧз драматургия, ставыс эм. Да. Ставыс эм. Диапазоныс, кыдз шуасны, паськыд. И сы вӧсна, дерт, мед петкӧдлыны татшӧм диапазон, ыджыд диапазона спектакльяс, колӧ лоны, тайӧ меным шуа, зэв енбиа йӧзӧн. Да? Алёна, аттьӧ сыысь, мый тэ ӧтикӧн та мында кад, ну, нэмсӧ, да, сетін театрлы. И не сӧмын тэныд, да, йӧзыслы бур сыысь, мый морт, коді радейтӧ ассьыс делӧ, петкӧдлӧ сійӧ йӧзыслы кужана ногӧн, ыджыд чамлунӧн. И нӧшта талун тэ петкӧдлін, мый театр — тайӧ абу на ставыс, мый тэ сямман вӧчны. И зэв тэнад интереснӧ, и ыджыд интерес сёян дорас, тадзан тэ кутшӧм творческӧй бара матысин миян простӧ вроде тор дорас, да, сёян вӧчны. То кутшӧм интереснӧй тор, выльтор, сійӧн тӧдмалӧ мыйта. Ме кӧсъя шуны аттьӧ. Мый тэ эм, мый эм театр тіян, да, и телевизор видзӧдысьяслы, дерт, кӧсъя шуны, мед видзӧдӧ, паныдасьла тіянкӧд частӧ тшыка. Аттьӧ, мый волін. Бур вылӧ. Аттьӧ.